Lento ken kinasariri. Isu tinagtaudan ti maingel ken alibtak ani Gabriela sila. May sa banwa ngay pagpapanakil ti Lucandya. Manipod ka na barangay na putar ken naipas ngay tinaduma-duma talento. Kas ti paraglaga tila ba ken bigao. Amang ipasimudaag ti kinagaget ken kinalaing dagitag talinaan iti ili asanta. Kas tamad ti panagabel ti ules ken tuwalya. Naanos na pagagmula iti ubas. Inayon pa'y dita di panagdaklis dagiti manghalap ti ipon. May sa karkarna klase ti ikan karkaraken dagiti gangganait. Gapoy tinagpayduma araman na. Magusgustuhan dagiti gatang ken tinametikuloso a panagaramidan ti bugoong nga ipon iti uneg ti Burnay. Ken saan mo tapahudi ti kinaalibtak dagiti taga-santa ti panagpandayan ti punen ken kumpay. Dagito'y pagsapulan nagitagindeg ti Santa ket isu ti may kanimportansya ken may ladawan mabay ni tinaytoy a presentasyon. Paspas Santa.